Hey guys, kon ta? Manera bo santa mira aki, mi ta kana ku mi gear. Mi ta awor aki na Teater Luna Blou. Kaminda djis aki ta bai tin un evento masha great mes. Ta p'esei mes bo tin ku keda wak e video aki. Thank you so much. Actually, yeah, no, I can't get it. This can be something too. Da, Gregory. Gusta bon? So David, in short, what are we doing here right now? We, we by the grand musicians of Curacao are going to compose a, a composition to about a 2-minute piece of film. So, Gregory's going to lead us down this charge. Huntu hopi hende a join pa krea, pa lansa un inisiativa nobo ku yama Curaçao Film Score Studios. Kaminda ku nos ta bai trese kompositornan huntu, musikantenan, areglistanan, anto krea un plataforma di moda ku nos por promote Kòrsou komo produktor i distribuidor di film score, músika pa wòrdu usá den sine internashonal pa kual Trahadónan di sine, pelíkula lo a aserká Kòrsou pa yuda den krea nan músika pa nan sine. Awor tin vários kos a bin dilanti, a bin e tema di derechinan di outor a bin dilanti tambe, ta kon e kontaktonan ta tuma lugá. Kiko abo mes a siña awe nochi ku bo no ta sa ainda? No, e preta ku bo ta siña hopi hopi kos i tur hendenan Presente ta siña kos pasobra ta esei juist loke nos ta hasi. Nos ta krea e plataforma, anto e loke nos ta ofresé ta kuater seminario, un na mart, un na yüni, un na sèptèmber, un na desèmber, kaminda ku hendenan ku ekspertisio, hendenan ku konosementu ta kompartí esaki ku esunnan enbolbí i interesá pa krea Curaçao Film Scores en Film Scores Made in Curaçao. Ke men nos tur a siña hopi kos, nos tur a tende kosnan. Ku nos sa kaba ku ta difísil, pero nos no tin miedu di nan si. Anto esei ta e parti bunita. Hendenan ku konosementu ta kompartí nan konosementu pa huntu nos por pone un kos nobo pa Kòrsou ku ta un produkto ku ta sirbi pa eksportashon. E mene kontesta ta hopi hopi kos nobo. Nos tur ta tende awenochi i tur nos ta hinka nan den un trekto, anto e feitje ta sali yen di kos nobo ku mester. Komo building blocks pa film score na Kòrsou. Pa esnan ku ainda no tabata sa di e proyekto aki, mi ta duna bo e oportunidat pa bo manda un mensahe na músikonan ku no ta na altura ainda, pa asina tòg nan por engage riba e proyekto aki. Ki bo tin di bisa nan? Bon, promé kos ku mi ke bisa ta nos tin un email adrès ku ta curacao punt filmscores at gmail punt com. E kos aki loke nos ta kreando, Curacao Film Score Studios. Ta algu virtual, kaminda ku nos ta bai trese, òf kaminda nos ta tresiendo kompositornan, areglistanan, músikonan tur huntu pa traha, pa krea nan mes lugá, kaminda nan mes individualmente i komo kolektivo pone nan muzik ku nan tin kaba traha, ku por wòrdu usá pa film, ku por wòrdu bendí òf kaminda nan por wòrdu aserká internashonalmente pa traha músika pa otronan ku ta trahando sine i mester di nan mester di músika. Pues CTB, Curaçao Tourism Board, huntu ku Ministerio di Desaroyo Ekonómiko ta bon na altura i tei tambe kina nan awenochi i tei den e proyekto pasobra nan ta bai promote Kòrsou komo awor aki un pais ku ta bai por deliver film scores tambe. Pakiko? Pasobra nos tin e potensial, nos tin hopi hende ku por komponé, hopi hende ku por areglá, hopi hende ku por hasi músika. Bon, as we speak, nan ta bezig ta preparando awor aki. Ta un pida imágen di kual ban bo ta asina aki e muzik no tabata traha ainda, pero ta awenochi mes nan a komponé esei. Sí, nos tin e merikanonan aki nan, TJ Scott, David ku Selah Crocco, i nan ta bezig ta wak Kòrsou i nan ta na Kòrsou i nan tin un serie ku nan ta bai shoot na Kòrsou, un serie di seis episodio, anto e serie yama Departure i nan tin nominashon kaba pa otro seizoennan, pero nan ta preparando pa shoot un serie di Departure aki. Awor tin senanan ku nan tin traha kaba i nos a presenta awor e djis pa hasi e kos tangibel, nos a presenta tres minuut di video sin e muzik. Anto awor aki nos musikonan paden bou di liderazgo di Gregory Colina, pero tur e grandinan ta den awor aki den e sala di operashon ei i nan ta kreando film score awor aki. Ke men e ta bira tangibel, e ta bira mesora bo ta mira kiko ta e produkshon, ki ta e ophetivo di Curaçao Film Scores. Traha film muzik, peg'é bai muzik, peg'é bai sine, bend'é. Awel, mi ta kere ta bon kos pa nos finalisa e video aki kuné, o no? Sigur, sigur. Ban kuné. Thank you, thank you guys. Well, as you can see, it was timed. The duration was timed. Also, the tempo was timed. So I don't know if you can show the score, Luisa. Luisa, you can show the score. And you can see the timing on the score. And that's the, the correct timing. So it was scored perfectly to reach the crashing. So once it reached the last note, that's when it crashed. And David they, they put, put the tones at so that's basically the train crashing. Yeah, I don't know if the music is there. In the meantime, that was really fun to see. Because what I always do is I give the composers, it's the rough thing. So it's the rough sound, rough voice, and everything. And they've got to put this in, and then it all gets mixed together. But that was really cool for me to see because that's a big climactic, beginning of our season 2 of our show. And the show went on for these nominations. But so really fun to see how quickly that came together too. Yeah. So great work, everyone. Great. Awesome. Thank you, DJ. Thank you for that. Yeah, okay, so the score is not appearing. But anyway, so we put it, the score is like on what I have here in front of me. And you can see, uh-huh, it's coming there. So it's a little bit small, but you can see exactly it is at 1 hour 08 19 seconds and 23 film frames. That is where I start the count in. And you can see we can start with the two bar rest. And that's basically the count is 1, 2, 1, 2, 3, 4. And then we enter what you hear there. And what Stanley was doing is the tremolo. That's from the film Peter Gunn. You guys know that film, Peter Gunn? So that's where you have the Mancini doing the tremolo on the guitar. So that's what I put also in there, Stanley there. And of course, if you look at the patterns from the chords, it's like, it's kind of sad, but sometimes it goes like, it can be nice. And then it goes sad again. You know, and normally in film music, when you're going to create the tension, you will modulate in minor third. So we started first in G minor, then we went to B flat minor, and then we went to C sharp minor, which is B flat minor also there. So you can see. You know, so it's a bit dark. It's a bit dark because the train is going to crash, people will die. And after that, you know, if you keep scoring, you will come, you know, with a very, very dark motive, you know, because then you have the ambulance and all the guys coming in. So that's the way I felt it. Thank you, DJ. Thank you, David, for the opportunity. Thank you, guys. Because this is. You want to do it again, Kurt? Okay, let's do it again. So people like it, you know. This is the main theme for the night. Let's do it again. Here we go. Can you help us? Yes, I understand. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Sorry about that, folks. Everybody okay? Settle in, make yourself comfortable. Well, esey tabata pues e encuentro cu tabata aki na Luna Blou, caminda un par di musico a jam spontaneamente nan a prepara un pida muziek ey pa un pida film cu bo por a wak tambe den e item aki. Bo mester keda follow mi pasobra mas cu claro mi ta bay tin mas y cosnan interesante aki pa bo sa. Tur cos bon, te un otro bia.